Ruti gitchamko date change ka·emna ia palenga nibo ia. Ia nibo ia gitchamko kulijok, da·o kuliatgnok ia. Ia da·o kuliatenjok. Rongram Bazar ia, Rongram Bazar bank ka·mani. Ia nibo date gitchamko galjok, da·o date gitalko on·gnok. Factory-na, ayo. Factory-na sera bera sa nibo. Ia. Da dimik chapiljokde. Ia, nibo sera bera. और देखो, हाँ, ये जो खुला है ना, ये खुला नहीं रहना चाहिए। इतना गंदा है। De, de, de. Ong·ja. Sera bera nibo ia gimikan. और देखो, Iniko cha·tokenga ia nibo. Nokkingrangko nibo. मकड़ी का वो गिरेगा। Ubosan dongjamo. Sera bera. Rangko nibo. Inon tu·tokengakon bisong ino. Nibo sera berako. Cover dongja we. Mitchia nangana batamo? Ia, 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 nibo. इसे तो आएगा ही, तो आप लोग का Ia, nokkimarangko nibo. Rang nibo. देखो, सामान कैसे आता है? वो जो क्या चालनी, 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 चालनी। Sera bera. और देखिए ना, ये जो Dais ian rutini dais na. Ia jaboloni basniko tarienga. Ino tarienga guang sunara. Ia factory-ko da·o seal ka·engjok factory-koba. Ian factory, bisongni factory ia. Seal ka·engjok ia. Salni bako chinga jinma dingtangmancha re·anggipa sal somoirangni bako dingtang dingtang neng·nikanirangko man·aha. An·chingni A·chik manderang jerangkon cha·ani ringani ba an·chingna nangchongmotgipa ba bi·sarangna on·ani ba an·ching dal·arangba budepa ong·jachina maina, ja·dal bolchakgipa ong·jachina maina, kimpak paksa ong·gipa ong·ja maina, uarangni cha·ani ringanini bidingo chinga da·alo dingtangmancha somoini bako an·chingni madam donga, Food and Safety Officer donga, ua dual charge-ko ra·enga, unigimin da·alni gisepo mijal jekon agangenchim ong·ode 19 tariko dingtangmancha video-rang viral ong·aha. Jenon an·chingni cha·enggipa ruti ine agana, bread. Uako gitchamgipako gitalgipa packet-o ra·baemingna bisong packeting ka·pilgipa uarangko nikna gita man·enba, bang·a dingtang dingtang manderang, ma·giparang ong·jachina maina, nogiparang ong·jachina maina, dingtang dingtang manderang complain ka·aha. Uni gisepon photo-rangba donga. Uamang da·o June janiko, June ja matchotgijaon July janiko bisongde packeting-ko manufacture date-ko bisongde on·atna man·aigiparang, uandakgiparangko chinga nikaha. Uni gisepo da·sal bilongen nambegipa sal somoi ong·a ine anga bebe ra·a. Maina iara dingtangmancha an·chingni officers-rang jerangan dongachim uamangni an·tangtangni kamko kakket ong·e ka·enga ine nikna man·a. Madam i·baha, an·chingni Rongramni OC i·baha, uandake dingtang dingtang NGOs-rang gnang. Da·o anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan Ch Marak ong·a. Uandake angni jakra jakasio dongenggipa an·ching inoni nangrimgimin NGOs-rang ong·enba Rongram unit-ni donga. Uamang baksa ong·e apsan kam ka·enba da·salni bako ia dingtangmancha ino dongenggipa bakery-ko seal ka·aha, dokankoba seal ka·aha, aro FIR on·ani gitade ino dongenggipa gimikan dokanrangko ba bakery-rangko seal ka·na nanga ine chinga demand ka·aha. Aro changgipino rongtal an·talaniko dakenba ba nambata gadango an·chingni manderangna cha·na ringna gita, an·chingni bi·sarangna, dedrangrangna ba an·chingni community-na nambatako on·china inengipao ia demand-ko dakenba chinga sal somoirangko da·al jakkalaha. Unigiminba anga dingtangmancha ia somoini bako an·chingni ma·gipa, an·chingni officer saksa dal·gipa, Food and Safety-ni officer, bia an·tangan talatangchina aro uani miksonganira mai dakemin ong·ahachim aro dingtang dingtang mai dakerang ong·na nangachim uako bia agananggen. Mitela, madam. Indikeming ia obostani gimin on·tisa talatna. Anga video-rangni viral ong·arangko nikaha aro dingtang dingtang manderangni kobor on·anirangko man·aha. Indikemingna ia Rongram biap, bajarona re·bae niora check ka·aha. Chinga Rongram Police Station-ni OC baksa aro ia bang·a nangrimgimin NGO-rang baksa re·baemingna inspection ka·ora, bisongni ua maibarangko nikaha. Indikemingna chinga ia bisongni manufacturing unit-onaba re·baha. Indikemingna iako chinga check ka·aha. Indikeming uamangni bakery-ni obosta bilongen unhygienic ong·a, rongtalja. Aro ia rongtalgija biapko cha·anirangko tariemingna manderangna palgenchim ong·ode, manderangna health-na bilongen namgijaniko ra·banaba gnang inemingna iano public-ni health-na aro public-ni namgnina ia bakery-ko chinga da·alo seal ka·aha, NGO-rang baksa aro Rongram Police Station-ni OC baksa re·baeming iako seal ka·aha. Bisongna spot-o chinga non-compliance notice-koba serve ka·aha. Aro chinga da·o ia improvement notice-koba bisongna serve ka·gen. Uamang bisongni premises-rangko, bakery-ni nok, ia nokrangko, jamrangko, maibarangko, tarichakgipa biaprangko rongtale, name, krae tariemingna niamo jegita ong·achim ua baksa comply ka·emingna, tariemingna, public-na on·china ba palchina inemingna, bisongna uako serve ka·atgen. Maina ia chingni ia miksongani, iako miksonge dakanide, public-ni safety-an skanggipa ong·a. Iani giminsa iako ia seal ka·aonaba sokna nangaha. Mitelbea. Pil·tai ia somaiko man·taianina Nokgipa Isolko mitela. Beben, bang·a video-rango viral ong·angaha, manderang nikaha, manderang uiaha, uni gisepon chinga Rongram Regional Unit-ni GSU ong·ani gimin, chinga ianona re·bae check ka·anirangko dakaha, unon chinga kakketgipa bichalko man·aha, maina bisongni factory-rang rongtalja, aro bisongni dokan dakenggipaoba, bakery palenggipaoba, chinga ong·gijanirangko nikaha, uni gimin chinga iako raken jegala, aro mikkangchi indakgipa obosta ong·taijana gita an·ching ia dokanko kulikujana ingking bisong rongtale aro name dakangchina ine angade mol·molna gita sika. Aro indakgipa obostarang mikkangchi ong·taigenchim ong·ode, namjawa, uni gimin an·chingni dedrangna aro an·chingni songni nokni manderangna, bre cha·enggiparangna nambatako dangdike on·china ine angni agananiko aganna gita sika. Mitela. Ian dokanko chipaha da·ode. Chipatengjok. Inquiry ka·manijok. Seal ka·enga ian. Aro nako wax chungsa ong·aina. De.